Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Mơnit anai kơ gơmơi kiăng mơđung tơlơi ră ruai, kơ tơlơi mơthưr, kơ rĭm čô phung djuai mơnuih, mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơbih, mơi ƀuh lŏm ta kơ tơlơi hơdră. Laih dơ̆ng lŏm ta kơ ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ dŏ rŭng răng hăng tơlơi dŏ đing, dŏ blơ̆ng bơngăt, tăp năng ngă ayăt. Laih plư tơdruă, abih bang lu bruă ta ƀuh met wa ah. Anŭn tơlơi anai gơmơi mơtă tơlơi Jrai New Free anai lĕ, abih bang bruă gơmơi thâo, kơnuk kơna Yuan lĕ ñu hil biă mă eh, đa mơ̆ ñu brơi. Dah Yuan pia tự do thông tin, đa ñu kơp hĭ. Anŭn tơlơi hmâo mơ̆ video gơmơi ră ruai djơ̆, kơtang đơi kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan anai hmâo ñu, ñu yap anŭn ñu mơjưh hĭ ƀu brơi ƀing Việt Nam lăng ôh, laih dơ̆ng ñu brơi mơnuih čar rơngiao đĭ lăng, ñu yua găn lŏn čar. Yua anŭn tơlơi găn lŏn čar hiư̆m pă ta ƀuh ñu ngă, kơ tơlơi anai lĕ ñu huĭ abih bang ană ƀuôn sang Đêga ta hmư̆ laih thâo klă, ƀu pơñen kơ hơdră kơ ñu, yua anŭn ƀu brơi lăng ôh. Anŭn tơdah anŭn mơi, dah mơi lu mơi yua đa kâo čih lĕ, đa kâo čih lu kâo čih tơlơi Jrai mơ̆n. Đa čih tơlơi Yuan lĕ ñu thâo, ñu ƀu dah ôh, ñu găn hĭ. Laih dơ̆ng pơhiăp mơsĕ mơ̆n dah ih yua čih tơlơi Yuan tăm pơhiăp hiư̆m pă ñu găn hĭ anŭn yơh. Yua anŭn khăp pap, ƀa kâo khăp pap met wa ayŏng ƀuôn sang, tơlơi mơi tơlơi lu, tơlơi mơi hơdră, mơi ră ruai đa đah, đa mơi hmâo mơi pơdah, đa hmâo mơi pơgŏm. Tơlơi pơgŏm kơ, tơlơi pơgŏm anŭn lĕ yua ta kơ bruă, mơi hiăp pơhmutu đôč. Samơ̆ brơi ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ anăm hmư̆, laih thâo pơñen mă, kơ bruă kơ tơlơi truh kơ pơanăp. Anŭn anai bruă hmâo hrơi lăm lơ 19, blan 10 thun 2024 anai lĕ hmâo arăng bưp ƀing tơpul kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, laih dơ̆ng tơña kơ bruă. Laih hiư̆m pă ñu kiăng lĕ glaĭ kơ bruă, kơ tơlơi mơnuih pô gih găl pơlŏn. Dua, kơ tơlơi ñu dŏ mă krư̆ ră anai hmâo ring kơ ană ƀuôn sang Đêga ră lĕ anŭn. Thông tin ñu dŏ yư anai lĕ, ƀu hmâo yap ôh mơnuih ñu phrâo mă lăm lơ 11, blan 6 thun 2023. Ƀing anŭn phrâo anai đôč, ñu yua ñu ƀing kơnuk kơna Yuan ñu lĕ ta lĕ mơnuih tơdih. Bơ anŭn ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ ñu krư̆ hlâo kơ anŭn laih. Đa tơm tuh čô laih krư̆ mă mơ̆ng Phú Yên. Trại Phú Yên anai. Trại ƀơi cơ sở giáo dục anai. Laih trại dŏ anih Nam Hà anai. Trại Hỏa Lò anai. Trại Thanh Hóa anai. Trại Nghệ An anai. Trại Xuân Phước anai. Ñu lu lu anih ñu pia kơ ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ ta ƀuh. Ñu ƀu thâo lĕ kơ lĕ arăng ôh jing. Yua dah kơ tơlơi rơnŭk anai thậm chí dŏ sang krư̆, ƀing dŏ sang krư̆ ñu hmâo prăk, ñu dưi čuh cán bộ dưi hiăp anŭn pơrơngao mơ̆n yua kơ lĕ. Ƀing kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ, ƀing trong nội bộ kơ ñu lĕ, ñu ƀu kơjăp tah. Thậm chí ñu djru cung cấp thông tin. Tơlơi pơhing pă anih čar rơngiao, ƀing kơ̆t khua kơ ñu ngă. Anŭn ră anai ñu huĭ pơmă yơh kơ tơlơi ta pơhiăp, ñu huĭ pơmă yơh kơ tơlơi rup met wa. Anŭn tơlơi tŭm klông gơmơi hmâo pơdơi ôh, pơdơi rơmông ôh, tơlơi ră ruai kơ ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ ƀing ih dŏ plă tơngan arăng ƀing ih thâo. Tơ ñu mă lŏn ala anai ƀing ih mă rup tơ ñu. Anăn tơ ñu. Brơi ih mơit lĕ mơit hmâo mơneč, anăm mơit ôh brơi mơnuih thâo, ih brơi ih yua nik lu. Anŭn kơ ih ngă tŏ nik, kŏn ih dưi mơit pô anai ƀôdah mơit pô adih. Anŭn ih dưi. Ƀôdah ih yua trang web, ƀôdah ih yua amăng tơlơi Gmail. Hă anai lĕ amăng WhatsApp, ƀôdah amăng Telegram, hă anai ñu ƀu an toàn ôh, yua dah lu lĕ mơnuih ñu thâo lĕ mơ̆n. Samơ̆ brơi ta yua kơ tơlơi mơkŏn dơ̆ng. Anŭn yơh tơlơi anai yơh, tơlơi mơdjai tơ ñu, ñu ƀu thâo dŏ weh tăp năng tăm hmăt wơ̆t kơ tơlơi video. Tơlơi wơ̆t video mơit lĕ brơi ƀing kơnơ̆ng ngă kơnuk kơ ñu trong nội bộ đảng ñu mơ̆n, ñu sĭ cung cấp thông tin kơ tơlơi čar rơngiao met wa. Anŭn mơi ƀuh ră anai lĕ Yuan ñu lĕ ñu rŭng pơmă yơh, ñu tui kơsem kiăng găn hĭ ñu yua tự do thông tin, tự do báo chí. Tui thâo lĕ blan 7, ông Tô Lâm nao, ñu nao ƀơi trang mạng xã hội quốc tế, ñu nao mơdah hiư̆m pă nao ƀơi anih công ty Google. Kiăng lŏk hĭ, ruah đuaĭ hĭ kơ tơlơi tŭm arăng hiăp xuyên tạc bóp méo tơ ñu anŭn lĕ. Ƀu brơi mŭt ôh amăng hệ thống arăng. Samơ̆ giám đốc công ty Google tơña tơ ñu, tơdah ih kiăng mơi phưi, djơ̆ mơ̆, mơi phưi dưi. Samơ̆ dưi mơ̆ hă? Ih tla prăk. Ƀu mơ̆, tơña tơ ñu. Anŭn ñu ƀu thâo lĕ kơ lĕ arăng ôh jing. Ñu pơmĭn lĕ yua dah hlâo ñu ƀu mŭt anŭn lĕ tự do thông tin, tự do internet anŭn lĕ. Ñu ký hlâo laih, cam kết hăng công ty arăng. Yua dah công ty arăng lĕ arăng mă bruă hă anai hiư̆m pă, công ty Facebook anai, công ty YouTube anai, công ty truyền thông anai, lu kơ tơlơi arăng ñu cam kết tŭ ư abih laih. Samơ̆ ră anai ñu kiăng tơbiă hĭ, ñu kiăng rút hĭ anŭn lĕ ƀu brơi kơ̆t thông tin, ƀu hiam klă lŏn čar ƀu dưi phŏng pơ ñu ôh. Ñu kiăng kăn hĭ anŭn, kăn hĭ. Anŭn sơkai tổ chức kơ tơlơi giám đốc kơ tự do thông tin anŭn lĕ ñu iâu Freedom House anŭn lĕ tơña kơ ñu. Tơdah ih kiăng kơmơi phưi lŏm hĭ kăn hĭ kơ tơlơi pơhing anai lĕ brơi ih tuh jia. Tơm ih hmâo ƀuăn krong lĕ tơdah ih ngă ƀu djơ̆ ôh tơlơi phiăn anai lĕ ih či tuh jia yơh. Ih khŏm nộp phạt, ñu iâu vi phạm quyền con người toàn cầu thế giới. Anŭn ñu thâo lĕ kơ lĕ arăng ƀu hmâo ƀiă ôh, tơdah ñu dưi kăn trơ hĭ. Hmâo mơ̆ đa số ñu dưi thuê hacker kơ Trung Quốc, ñu dưi kăn. Samơ̆ ñu kăn một phần nào đó đôč. Samơ̆ hă anai truyền thông lan tràn hàng triệu hàng tỷ. Kơ tơlơi arăng pơdah đĭ, kơ tơlơi truyền thông mơ̆ng thế giới anai lĕ ñu dưi kăn ôh či. Lan tràn mơ̆ng anih, ta lŏn ba lŏn la. Yua dah tơlơi pơhing anai lĕ ƀu djơ̆ ñu ruah čar anai čar adih. Pih pang ñu dưi mŭt pih pang yơh. Anŭn ñu ƀu thâo nao ngă hă anai, kơnơ̆ng ñu tui ĕp mơnuih, ñu mă mơnuih đôč yơh, ñu kiăng kăn hĭ kơ tơlơi anŭn ƀu dưi ôh. Jing Google ƀu chấp thuận tơ ñu ôh. Yua anŭn ñu glaĭ đôč. Laih dơ̆ng ñu nao glaĭ đôč hiư̆m pă, ñu nao bưp Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, laih dơ̆ng kiăng chỉnh sửa tơ ñu, laih dơ̆ng pih pang ñu pơtă ƀing Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, ñu iâu chuyên gia Liên Hợp Quốc lĕ, ñu lĕ hiư̆m pă. Ñu lĕ lĕ, tơlơi anai lĕ brơi mơnuih čar ngă mă bruă chuyên gia Liên Hợp Quốc brơi kiăng sem klă hlâo phŏng đĭ kơ tơlơi pơhing, laih khŏm hlâo chỉ trích tơ ñu. Anŭn ñu lĕ. Yua dah hơget lĕ, ñu huĭ. Yua dah mơ̆ng thế giới anŭn ƀu djơ̆ arăng mă sa thông tin tơ ñu ôh, arăng mă thông tin đa chiều. Tơdah hmư̆ sa tơlơi cộng sản rơwe, kơnuk kơna rơwe găl kơna mơ̆n. Ƀu tơdah hmư̆ sa ană ƀôn sang, hmư̆ sa arăng khŏm hmư̆ dua gah. Ƀơi djơ̆ ƀơi lĕ, tơlơi pơhiăp ta ƀuh yơh. Tơdah mơnuih lŏn čar Việt Nam ñu ƀu hmâo soh ôh, ñu hmâo pơdjai mơnuih ôh, ñu hmâo sĭ lŏn ala ană ƀôn sang ôh. Hiư̆m pă lĕ hmâo tơlơi rup hmâo video. Ih ƀuh. Yua anŭn ñu huĭ. Tơdah hmâo apui hiư̆m hmâo asăp. Ñu hmâo apui ñu khŏm hmâo asăp yơh. Anŭn arăng dŏ anai lĕ arăng ƀu hmư̆ ôh kơ ñu, ñu nao ƀơi arăng kơnơ̆ng arăng tơña kơ ñu đôč kơ bruă hơget lĕ tơngă. Ƀôdah kơ tơlơi mơnuih, ƀôdah tơlơi pơhing, ƀôdah tơlơi lŏn ala lŏm ta tơlơi rŭng anai hiư̆m pă lĕ arăng tơña kơ ñu. Anŭn ñu lĕ, arăng anŭn nghe ñu lĕ nhẹ dạ cả tin, ñu lĕ bóp méo sự thật, xuyên tạc, ñu lĕ kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Đảng Cộng sản Việt Nam hiam lĕ, Đảng Cộng sản Việt Nam ñu lĕ thực thi kơ bộ luật nhân quyền, lĕ bộ luật ñu iâu hiến pháp nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam độc lập, ñu hạnh phúc, tơlơi công bằng, kơ tơlơi hăng mơnuih ƀôn sang. Laih dơ̆ng hiến pháp ñu thực thi kiăng tui luật quốc tế, ñu lĕ ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ tơdah ñu kiăng tui luật quốc tế yua hơget rĭm blan, rĭm thŭn, rĭm mơnit răm ĭt. Tui ră anai ñu rŭng tui Y Quynh ƀuh hă. Y Quynh pih pang bruă Y Quynh ƀu dăp kơ tơlơi pơdah đĭ 200 mấy chục trang phŏng tơlơi soh Yuan, wơ̆t video, wơ̆t biên bản, wơ̆t tơlơi gửi thư, tờ trình ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, yua anŭn ñu rŭng pơmă. Anŭn ñu gloi tuh prăk kơ čar Thái Lan lĕ hàng triệu đô kơ tơlơi kiăng dẫn độ Y Quynh ƀu dăp kơ lĕ pă anih lŏn čar Việt Nam. Ƀu tơdah ñu dẫn độ dưi lĕ hiư̆m pă, ƀu djơ̆ riêng hơčâo Y Quynh ôh, lu mơnuih ñu kiăng mă dơ̆ng. Ih ƀuh. Samơ̆ tơlơi dưi ñu mơ̆, ƀu dưi ôh. Yua dah ih ƀuh lĕ kơ tơlơi ƀu hrơi anai mơ̆, mơ̆ mơdah. Kơnuk kơna Mi iâu, kơnuk kơna Thái mơ̆, kiăng chính phủ, ñu iâu pô mă bruă phrâo anai. Pô mă bruă phrâo čar Thái anai lĕ nao bưp ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, laih dơ̆ng tơña kơ bruă, laih dơ̆ng kiăng ngă tui hăng tơlơi phiăn luật quốc tế, anăm hmư̆ kơnuk kơna Đảng Cộng sản plư ôh. Ñu tơlơi ñu tuh prăk kơnơ̆ng či kơ yua mơ̆n một đảng, yua ta čar Thái ñu hmâo lu đảng. Ñu anăm ñu tuh djăp đảng. Mơ̆ tuh 1 triệu đô lĕ ñu tuh hŏ. Sa đảng anŭn. Pơ đảng dih dơ̆ng. Pơ đảng anai ñu prăk pơ đảng dih. Hiư̆m pă đảng dih ƀu ƀuh kăn trơ. Yua anŭn ñu ƀu thâo ngă ôh či. Yua anŭn hơnai lĕ ñu ĕp mơ̆ kơ hiư̆m pă chiến thuật ñu lĕ kiăng trục xuất Y Quynh ƀu dăp lĕ kiăng mă pih pang mơnuih tị nạn lĕ kiăng pia kơ anai lĕ lŏn čar Việt Nam. Tui anăp anai tơ kâo hmư̆, tơlơi Rơmah Thuyên, tơlơi ră glai. Ră ruai anăp anai ñu yua ƀing kơpul đaŏ, sơtrun pơ anih Thái Lan tơ mục sư. Tơlơi rơbưp ayŏng adơi ƀôn sang Đêga tơ anih čư̆ Thái Lan anai lĕ kiăng glaĭ, ƀôdah kiăng ƀu rơngai tơlơi đaŏ, ký kết tơ ñu brơi glaĭ. Lĕ tơdŏ sui thŭn ta 5 thŭn 6 thŭn tơ mơ̆ brơi glaĭ. Kơnuk kơna djru pơ kơ sang anai. Kơnuk kơna ĕp pơ hma ngă anai. Ih ƀuh yơh. Yua kơ hrơi năm brơi blan năm dih ñu ƀu ĕp ôh, ñu ƀu djru ôh, truh blan anai thŭn blan anai ñu lĕ kiăng djru lĕ. Anŭn tơlơi anai lĕ mơ̆ anai lĕ mơ̆ anai ƀu djơ̆ bruă anai mơ̆ng thŭn 2001 leh. Ih ƀuh ayŏng adơi ră glaĭ mơ̆ng anih Campuchia. Tui anŭn mơ̆ ñu ƀuăn. Samơ̆ glaĭ kơ ƀuh, ƀu hmâo ƀuăn tui anŭn ôh. Ñu hiăp pha ñu ngă sa pha mĕt wa. Anŭn Jrai New Free kiăng čih tơlơi yet lĕ kơ khăp pap abih bang mĕt wa khua mduôn ƀuôn sang anih tơjĕ. Ƀing ih hmư̆ kơ mơi ruă ruê anai lĕ anai ñu ka ƀu tŭ mơnŭm ôh, kâo khăp pap abih bang ih. Bình luận tơgŭ tơdah ih hmư̆ djơ̆, tơdah ôh ka ƀu djơ̆ ôh tŭ mơnŭm ôh, kâo ih čih hră kơ mơi, mơi hmâo mơnit mông lĕ glaĭ, lĕ rơkâo ih tơmơ̆ pơkah pơra lu mơnuih thâo kơ tơlơi Jrai New Free. Brơi kơ ană ƀuôn sang sem lăng krăp hrơi mông tơlơi pơhing anai. Bơni ƀuôn sang khăp ih.